Zordi, mo pou koz enn tipe lor detox. Se kwa detox? Savedir dezintoxik ou. Ena boukou zafer ki ou pa kone, pa sinpleman ou'nn anpwazone ou ki ou finn enn ti problem. Non, ou lekor deza ena toxin dan lekor kot bizin anleve. Alor, kouma nou pou anlev sa? Bon, nou dir kifer lepase pa ti pe bizin anleve, asterla nou anleve. Parski, ou kone, avek stres, nou bann fonksionnman pa fonksionn bien, nou bann glann pa travay bien. E kan stres dan servo, se stres dan lekor. Alor, definitivman, nou gagn boukou bann ti konplikasion. E les mo dir ou, bann dimoun ki inpe dan laz, zot kone ki mo pe dir. Lontan, nou bann gran dimoun ti pe fer bann tizann, ti pe done sak mwa enn fwa pou konbat lever, pou konbat bann toxin dan lekor, pou pirze, ti ena delwil bwa, ti ena dila de pers, delwil lila, ti ena botris. Ena boukou bann lezot zafer ankor ki bann preparasion ki bann gran dimoun ti kone, alor fer bann zanfan bwar, apre, lerla, pirze, dan samdi, vandredi tanto, samdi, pou lindi repran lekol. Alor sa ti enn routinn sa. Aster zordi ou pa rod enn botris, ou pa pou gagne, dila de pers pa partou ki ena. Savedir, samem ki ou trouve, lontan, pou zanfan pirze, ti ena enn mek sa apel Antepar. Antepar, ou pa pran li ninport kan, ou pran li zis pandan lalinn, period lalinn. Alor, ti bizin vey lalinn sa, lerla pran Antepar. Kar si ou bann zenn, bann gran dimoun pou konn sa tre bien. Alor, ti pe pran Antepar zis pou liber bann lever. Lerla ou trouve lever la. Lever la, li anpwazone, bann lever la ale, parski nou sistem, li gard tousala. Alor, la, seki tre inportan, enn lot zafer kifer nou fer li full moon. Full moon, se enn reynion spesial ki soley avek lalinn zwenn ansam, kot avoy sa lenerzi la bien for lor bann espes lor later. Alor, a se moman la, zot pran sa bann plant la, bann tizann la, se sa ed pou fer enn netwayaz, pou fer enn netwayaz dan trip. Enn zafer ki li bon, mo explik ou. Si zordi ou pe al, ou pe pas lasel, se enn manze 3 zour de sela ki ou'nn manze, 2 zour edmi, 3 zour. Savedir, imazine, sa manze la, fode inn ariv enn matirite, pou inn ariv ler pou debark li. Me imazine tou sa zour la, sa pe res dan ou sistem. Kouma mo dir ou, lontan, nou sistem ti otomatik. Avek stres, sistem nepli otomatik. Bizin tanzantan boost sistem la, samem ki tou dimoun gagn konstipasion, samem ki tou dimoun gagn problem. Pa bliye, kanser kolon, kanser lanis. Ena boukou bann maladi, kanser trip, lestoma, lestoma segne. Ena boukou problem ki gagne. Ena bann lasid mem, li atak lestoma. Savedir, nou, nou bizin fer enn netwayaz. Ou pa kone si vremem sa pe afekte ou lestoma, me ou fer bann netwayaz tanzantan. Ou lekor gard bann toxin, li pa debark bann toxin. Ler ou gagn demanzezon, grat enn tipe partou, ou gagn enn tipe iritasion, ou gagn bann konplikasion, ou trouv enn dimoun gagn koulou, ou trouv enn dimoun gagn abse, tousala, li koze par bann toxin ki ena dan lekor, se definitivman, li deklans kouma enn abse, kouma enn koulou, kouma bouton, et cetera. Boukou bann zafer dan lekor, ou tou dimoun, linflamasion dan lekor, li gagn zaf. Me ou kone so medikaman, se bizin pran rafresi, rafresi lestoma, rafresi ou sistem. Abe, tousala, se lerla ki nou dir, tou le mwa enn fwa, nou pirze par enn detox avek bann diferan ingredian, kouma mo ti pronons ou lila de pers, delwil lila. Lontan nou gran dimoun, li kraz lila de pers, li fer enn satini. Apre, li fer li tiboul tiboul. Apre, ou anval li. Parfwa, met li dan soley, gard li dan enn po, pa ti ena frizider. Lerla, met enn dan labous, anvlop li, parfwa anvlop li dan lafarinn, koumadir pou fer enn gato koumsa, pou pa gagn sa move gou la. Lerla, ou anval li. Tousala, se bann fason kot ti pe touy bann mikrob ki al interyer. Apre, lontan, pa ti ena sa kantite antibiotik, pa ti ena boukou medikaman, ti ena plis medikaman tradisionel. Bann medikaman farmasetik ti bien minim, bien rar osi. Enn medsinn touse, se enn farmasien lopital, limem li konn prepar enn bon medsinn touse ek so bann ingredian, me siper selman, hein. Aster bann medikaman touse, tou dimoun pe bwar, pe gagn touse mem, me bann ingredian ki zot ti pe mete, nepli gagn tousala, se bann dimoun lontan ti malin lor prepare, zot ti konn zot bann teknik. Alor, se pou sa ki nou, seki nou fer, nou fer bann detox tanzantan, fer bann netwayaz, e seki bon, kouma mo'nn explik ou, e nou trip, li gard sa bann dese la enn bon lepok. Savedir nou, ki nou fer, parfwa, nou bizin fer bann netwayaz trip, fer pas, parey kouma enn laponp, mo pa kone si ou konpran ki mo pe dir ou, enn laponp ki al koul dal. Kan li fini pous tou so beton lor dal la, alor, bizin pas delo ladan. Pas delo, netway tiyo la, pou tiyo la vinn prop, pou beton pa sek ladan. Ou'nn fini konpran ki mo pe dir ou la. Alor, tanzantan, bizin fer bann lavaz dan nou trip, pou bann konplikasion pa vini, kouma mo'nn dir ou, boukou kanser koze, kanser lestoma. Ki fer kanser lestoma? Parski lestoma ena enn gro, gro travay. Mal manze, e anmemtan, lasel res lontan. Ou trouv ena dimoun gagn konstipasion. Me pli dimoun gagn konstipasion, risk, danze, kanser lanis, kanser kolon, parski lasel la, li pe res a nivo sa kolon la boukou letan, li pa pe ale. E lasel pe vinn dir, e parfwa dimoun neglizans, parfwa enn konstipasion pa neseserman neglizans manze, li plis neglizans, li plis stres. Kan enn dimoun strese, li pou gagn sa bann problem la. Alor, se pou sa, nou, nou pran bann ti prekosion. Kan pou ena bann full moon koumsa, nou profite, nou dir bann dimoun, fer bann netwayaz enn semenn avan. Koumans par netway. Si li ena delwil bwa ankor gagn, li kapav bwar so delwil bwa. Si li ankor kapav gagn lwil alpers, li pran li. Kanel osi, e mars tre bien. Botris, me mo pa kone, pa tro lid. Lontan, lontan, partou kot tou dimoun ti ena botris, kraz botris, bwar botris. Alor, tousala ti ena. Me si ou pa gagn li, lerla ou vinn zwenn mwa, ou dimann mwa, ouswa ou fer telefone pou rezerve, lerla mwa, mo prepar bann detox avek diferan ingredian mo pou donn ou. Me dan leka kontrer, si ou gagn li oumem, ou prepar li oumem. Pa bizin ou deranze pou vinn kot mwa. Mo kit ou lor sa not la, e mo dir ou, li bon ki mo'nn explik ou, nou fek fini pas ek enn full moon, nou pou gagn prosenn full moon dan lemwa fevriye, me ou kapav koumans prepar ou, antouka, ou kone kan ou pe manze, ki sa manze la fer dan lekor. E lekor pa pou debak li. E si lekor debak li zour pou zour, pa normal. Ena enn gro problem ki pe arive la. Kar la panik. Zour pou zour, li inpe difisil. Zour pou zour, fode ou fors li avek bann lezot zafer. Ou fors li, lerla li ale. Sof papay, pa bliye, papay, li fer enn bon lavaz sa. Lagrin papay, se tre, tre bon. Si ou kapav kraz lagrin papay, ou manze. Li extra, tra bon, parski normalman, nou gran dimoun lontan ti montre nou manz lagrin papay. Manz papay osi. Lagrin zak. Lontan, zak mir partou, ou manz zak, me ou manz de lagrin zak, li ti bien ak, li bon, li koup sa dou la ki ou manze, parski li bien siro, e anmemtan li ed ou. Bon, ena boukou bann medikaman, kouma dir, medikaman granmer, me selman, kouma mo dir, de nouvo osi, nou ena pa mal. Alor, si zame ou ena mwayin gagn li, sinon, enn semenn avan full moon, fini selman fer mwa kone, e nou, nou pou prepar ou latizann detox. Mo dir ou mersi, ou pas ou bien enn bon moman, e mo pou revinn ar ou pou bann prosenn etap, parski la mo ena boukou pou donn ou. Mersi.